Da ni'n parhau bore yma gyda'n cyfres ni yn edrych ar hanes y proffwyd Elias. Un o gymeriadau mwyaf lliwgar yr Hen Testament. I ni ddim yn gwybod llawer am Elias, i ni ddim yn siŵr iawn o'i gefndir i ni ddim yn hollol siŵr o ba lwyth oedd e'n dod, ond ni yn gwybod beth yw ystyr i enw fe. Ac ystyr i enw fe yw Yahweh sydd Dduw. A maen nhw'n dweud bod lot mewn enw, yn does? A mae'n sicr lot o wirionedd yn yr enw yna, Yahweh sydd Dduw. I ni hefyd yn gwybod fod e'n broffwyd. A proffwyd, o leia yn y cyd-destun yma, ydy rhywun sy'n cael ei alw gan Dduw mwyn rhannu gair Duw gyda pobl mewn amser. Ac ar rywydd, mae e'n arwydd y cael bod ni ddim yn gwybod lot amdano fe am Elias, ond bod ni'n gwybod lot am ei neges e. Oherwydd dyna'r peth mwyaf pwysig, yw beth oedd e'n cario, beth oedd ei neges e, beth oedd y gair oedd e'n dod i bobl. A felly bod hwnna'n wers jyst cyffredinol i ni. Achos da ni yn gallu weithiau rhoi gormod o bwyslais dyna'r pwy ydy rhywun, yn edrych na be maen nhw'n cario, neu be maen nhw'n cynrychioli, neu beth yw'r gair sydd gyda nhw. Fel mae yna ymadrodd Cymraeg sy'n dweud nid y dillad sy'n gwneud y dyn. A mae'n bwysig bod ni yn cofio hynny. Nid o le chi'n dod sy'n bwysig, nid pwy yw dy dadu sy'n bwysig, ond beth wyt ti am? Beth yw'r neges? Beth yw'r gobaith wyt ti'n cario mewn i'r ystafell neu rhyw sefyllfa? Sylwedd neges Elias sy'n fwy pwysig na'i gefndir e. Ac oedd e'n byw mewn cyfnod o densiwn. Oedd e'n byw mewn cyfnod le oedd na rai ffyddlon yn addoli y gwir Dduw, Yahweh, ond oedd na rai wedi cael ei denu i addoli duwiau Baal. Ond oedd y genedl, pobl Dduw, oedd nhw yn rhyw lobsgaws. Mae'n amser o'r flwyddyn le mae pobl yn dechrau gwneud cawl, neu lobsgaws, neu bynnag cawl i ni'n dweud yn y de. Lobsgaws, chi'n dweud yn y gogledd. A mae lobsgaws, chi jyst yn taflu rhywbeth mewn, dydych? A chi'n gobeithio bod rhywbeth iawn mynd i droi allan yn y diwedd. Ac yng nghyfnod Elias, oedd pobl yn gwneud hynna gyda pethau Duw. O'n nhw'n rhyw gymryd chydig bach o Yahweh, chydig bach o dduwiau Baal. Ac oedden nhw wedi creu rhyw fath o lobsgaws o grefydd. Rhyw pick-a-mix religion, allech chi ddweud. Ac i ryw raddau, mae hwnna'n wir heddiw yn dydy. Da ni'n gweld yn hunan falle. Dwi'n gweld yn hun os gael gyfaddau hyd yn oed fel gweinidog. Dwi'n deud mod i yn addoli ac yn dilyn Iesu, ond dwi'n hawdd iawn yn cael ei nylanwadu gan bethau a pobl a syniadau eraill sydd yn cwmpas ni heddiw. A dyna'r math o fyd da ni'n byw ynddo fe. Byd, this is my truth, tell me yours, fel canodd y Manic Street Preachers. Rhyw bobl yn cymryd chydig bach o wirionedd o bob man a dod fyny ar rhyw system o feddwl sydd yn siwtio ni. Ond mae Elias wedi deud yn dydy, ar fynydd Carmel, i ni beidio cloffi rhwng dau feddwl, i ni beidio ista ar y ffens. Os ydyn ni'n credu mae Yahweh yw'r gwir Dduw, yna i ni roi popeth arall i lawr a'i ddilyn achos fe sydd yn rhoi bywyd. So dyna yw, jyst atgoffa chi o pwy oedd Elias a bach o'r cefndir y cyfnod oedd e'n byw ynddo. Nawr mae'r darlleniad sydd gyda ni bore yma yn dod o 1 Brenhinoedd 19, dechrau darllen o ddiwedd adnod 3. So fyddwn ni'n ail ddarllen rhai adnodau wnaethon ni ddarllen tro diwetha, ond yn mynd bach yn bellach tro yma. Na ni. Aeth i Beersheba, so Elias nawr, aeth Elias i Beersheba yn Juda, a gadael ei was yno, a cherdded yn ei flaen drwy'r dydd i'r anialwch. Yna dyma fe'n eistedd o dan lwyn meddwl, a gofyn am gael marw. Dwi wedi cael digon arglwydd, cymer fy mywyd i. Dwi ddim gwell na'n hynafiaid. Yna dyma fe'n gorwedd i lawr, a syrthio i gysgu dan y llwyn. A dyma angel yn dod a rhoi pwt iddo,
a dweud, cod bwyta. Edrychodd ac roedd yna fara fflat wedi bobi ar gerrig poeth. Welsh kick. Digon posib. A jog o ddŵr wrth ei ymyl. Dyma fe'n bwyta ac yfed ac yna mynd yn ôl i gysgu. Daeth angel yr arglwydd eto, rhoi pwt iddo a dweud cod, bwyta, achos mae taith hir o dy flaen di. Felly dyma fe'n codi, bwyta ac yfed. Yna ar ôl bwyta, cerddodd yn ei flaen ddydd a nos am 40 diwrnod a chyrraedd Seinau mynydd yr arglwydd. Aeth hi mewn i ogof i dreulio'r nos. Yn ansydyn, dyma'r arglwydd yn siarad ag e. Be wyt ti'n wneud yma, Elias? A dyma fe'n ateb. Dwi wedi bod yn hollol ffyddron i'r arglwydd, y Duw holl bwerus. Ond mae pobl Israel wedi troi cefn ar dymrwymiad iddyn nhw. Maen nhw wedi chwalu dallorau a chadd dy broffwydi. A dyma fi, yr unig un sydd ar ôl, ac maen nhw eisiau fy lladd i hefyd. Dyma'r arglwydd yn dweud wrtho, dos allan a sefyll ar y mynydd o mlaen ni. Yna, dyma wynt stormus yn chwythu o flaen yr arglwydd, a tharo'r mynydd a'r creigiau nes achosi tir lithriad. Ond oedd yr arglwydd ddim yn y gwynt. Ar ôl y gwynt, roedd yna ddaeargryn, ond oedd yr arglwydd ddim yn y daeargryn. Wedyn, ar ôl y daeargryn, daeth tân, ond oedd yr arglwydd ddim yn y tân. Wedyn, ar ôl tân, roedd yna ddistawrwydd llwyr. Pan glywodd Elias hyn, dyma fe'n lapio'i glogen dros ei wyneb a mynd i sefyll wrth geg yr ogof. A dyma lais yn gofyn iddo, be wyt ti'n wneud yma, Elias? Dwi wrth y modd efo'r hanes yna. Mor bwerus yn dydi. Nawr falle bod chi'n gyfarwydd gyda'r ymadrodd After the Lord Mayor's Show. Sef rhyw idiom sy'n cael ei ddefnyddio i ddisgrifio diwrnod diflas sydd yn dilyn diwrnod prysur o hwyl. A mae'n debyg bod yr ymadrodd yn dod, achos y Lord Mayor's Show, byddai'r ceffylau pethau mynd trwy'r dre, a wedyn the day after the Lord Mayor's Show, lle nhw'n glynhau y caca off the streets, bod rhyw fath o ddiwrnod diflas yn dilyn y diwrnod o hwyl. A mae yna rhyw vibe After the Lord Mayor's Show am ddechrau pennod 19. Achos mae fe'n dod yn syth ar ôl hanes Elias a'r mynydd Carmel. Mae e'n dod ar ôl y fuddugoliaeth gyffroes yma, le mae Duw yn ateb drwy dan. A wedyn yn syth ar ôl y profiad pen y mynydd yma, mae Elias yn hitio rock bottom yn syth. Ac bythefnos yn ôl, wnaethon ni ystyried beth yw e i fynd trwy profiadau mawr traumatic. A nes i sôn bod rhai esbonwyr Beiblaidd sydd efo cefndir meddygol yn awgrymu falle mae rhyw fath o post-traumatic stress disorder oedd Elias yn ei brofi. Ar ôl cael yr holl brofiadau dramatic yma, bod y cyfan just yn ormod iddo fe, a bod y cyfan yn overwhelming, ac ar ôl cael y profiad pen y mynydd, bod e wedyn yn cael crash yn sydyn. Achos pobl gyffredin oedd arwyr y Beibl, fel ni, ynde? Nid Duw oedd Elias, ond rhywun yn pwyntio at Dduw. Mei drolyn oedd e, person gyffredin, person fysa yn susceptible i gael crash ac i gael stress ac i gael pryder fel dych chi'n trafod heno fel unrhyw un arall. Ac wedyn, ar ôl mynd trwy'r profiad mawr yma, mae e'n rhedeg i ffwrdd, mae e'n dianc, a mae fe'n mynd i gysgu i orffwys i guddio hyd yn oed dan y goeden yma. A tro diwetha, wnaethon ni ystyried, wel,
da ni'n gallu mynd trwy brofiadau fel yna, dydyn. Da ni'n gallu mynd trwy brofiadau mawr traumatic. Mae'n gwlad ni ar hyn o bryd yn mynd trwy brofiadau mawr traumatic, a mae'n teimlo fel bod ni'n mynd trwy'r profiadau mawr traumatic yma ers blynyddoedd ar hyn o bryd. Os nag oes yna economic crash, mae yna ryfel yn Ukraine. Os nag oes yna ryfel yn Ukraine, mae yna pandemig. Mae trauma yn rhywbeth sydd o'n cwmpas ni trwy'r amser. A mae hynna yn ychwanegol i'r pethau personol, dwi'n gwybod mae lot ohonych chi yn mynd trwyddo. A dyna un o'r rhesymau pam bod fi yn hoffi y bennod yma o hanes Elias. Falle'n fwy nag unrhyw rhan arall. Achos mae e'n dangos fod un o arwyr y ffydd yn berson o gig y gwaed, yn berson meidrol jyst fel ni. Mae'n dangos fod un o broffwydi mawr y Beibl yr un mor fregus a bob un ohono ni. Mae'n dangos fod un o broffwydi mawr y Beibl yn gallu mynd yn sal fel chi a fi. Mae'n dangos fod y proffwyd mwyaf falle yn gallu dioddau o salwch meddwl fel chi a fi. Da ni yn gallu gweld yn profiadau ni yn rhai o brofiadau Elias. A mae hwnna gobeithio yn gysur ac yn help. Nawr, dwi'n ymwybodol iawn fod Cristnogion ar eglwys ddim wastad wedi trin pynciau fel hyn yn y ffordd gywir. Dwi wedi clywed yn y gorffennol am bobl sydd falle yn dioddau o rhyw gyflwr salwch meddwl a Cristnogion wedi dweud nhw, mae jyst angen i ti weddio yn fwy caled. Neu tas i ti jyst yn darllen mwy o dy Feibl, bydde ti'n iawn. A dwi wedi clywed pobl yn rhoi cyngor felly. Dwi ddim yn help na ti. Wrth gwrs, gweddiwch gyda pobl sydd yn sal, dwi'n mynd deud dim llai. Ac wrth gwrs, mae darllen y Beibl yn llesol i bob un ohono ni. Ond gwaen ni fel bod y pethau yna yn cymryd lle help meddygol da ni angen weithiau. A mae'n bwysig bod ni fel Cristnogion yn cofio hynny. Mae hanes Elias yn dangos i ni fod pobl Dduw gymaint a unrhyw un arall yn gallu dioddau o salwch meddwl. Ac os ydy rhywun yn dioddau o salwch meddwl, dyw e ddim yn arwydd o ddiffyg ffydd. Achos dydych na bod rhywun yn torri goes. Dwi'n gael lot ohonych chi'n abenni hyn. Os rhywun yn torri goes, byddwch chi ddim yn dweud, angen ti weddio mwy. Neu rhywun yn cael ei frathu gan gi, er enghraifft. Fel sydd wedi digwydd i 3 person dwi'n adnabod wrth y gredwch na beidio. Ydych chi'n mynd, ddim yn darllen dy Feibl ddigon. Ond da ni'n chwerthin. Ond mae wir am salwch meddwl, dydy. Dwi ddim yn arwydd o ddiffyg ffydd. Mae jyst yn arwydd bod angen help o sawl cyfeiriad ar rhywun i gael iechyd cyflawn. Be sy'n arbennig hefyd am hanes Elias yw, ddim bod e jyst yn dangos i ni fod pobl Dduw yn gallu dioddau o salwch meddwl, ond mae hefyd yn dangos fod Duw yn gallu defnyddio pobl sydd wedi bod ac yn mynd trwy salwch meddwl. Does dim rhaid i chi get it all together i gael rhan yn heyrnas Dduw. I ddeud y gwir, mae'r testament newydd yn awgrymu gwrthwyneb. Mae teyrnas Dduw yn gallu dangos i hun hyd yn oed yn fwy wrth weithio drwy y toredig, drwy weithio trwy y bregus, drwy weithio trwy y gwan. Achos mae pobl sy'n got it all together ac yn llawn o nhw i hunain, mae'n anodd gweld teyrnas Dduw mewn pobl fel yna. Ac yn aml, trwy y bregus, trwy y gwan, wedyn mae trysor Iesu yn gallu cael ei weld yn fwyaf clir weithiau. A da ni'n gweld hwnna yn hanes Elias. Da ni'n gweld fod un o arwyr y ffydd yn mynd yn sal, ond da ni'n gweld fod Duw dal yn ei alw fe, dal yn ei ddefnyddio fe yng ngwaith y deyrnas. A mae'r hanes yma yn atgoffa ni felly fod Duw ynglyn ag achub y person cyfan. Ac digwydd bod, mae criw
criw Cari Cyrsalen mynd i fod yn edrych ar y thema yma dros yr wythnosau a'r misoedd nesaf, sef fod Duw isio gofalu am yn lles cyfan ni, yn gorff, yn feddwl ac yn ysbryd. Nid Minister of Religious Affairs ydy Duw, ond mae e'n arglwydd ar y person cyfan. Ond da ni yn gallu gwneud y mistake weithio, meddwl mae just Minister of Religious Affairs ydy Iesu, bod yna rhyw ran o'n bywyd mae Iesu'n charge o, a wedyn bod pobl eraill neu ni'n hunain yn charge o'r rhan eraill. Na, pan mae'r Beibl yn siarad am iachad, iachawdwriaeth, mae'n siarad am achub y person cyfan, achos bod yr arglwydd yn dduw ar bopeth. Ac un o'r geiriau sydd yn y Beibl, yn arbennig yn y Testament Newydd, i ddisgrifio'r syniad yma o iachawdwriaeth gyflawn, sy'n cyffwrdd y corff, y meddwl a'r enaid, ydy sozo. Da ni'n ymwybodol fod rhai yn yr eglwys yma yn gwneud gweinidogaeth sozo, le mae modd i chi dderbyn gweddi yn helpu chi adnabod beth yw'r pethau yn bywyd sy'n rhwystro'n perthynas ni efo Duw rhag mynd yn ddyfnach a os ydych chi a diddordeb cael gweinidogaeth sozo yna, dewch chi siarad efo fi neu ffi ar y diwedd allwn ni siarad am hwnna efo chi. Dwi'n gwybod bod wedi bod yn lot o help i rai pobl, i ddeall sut mae Duw isio cyffwrdd pob rhan o'n bodolaeth ni a rhyddhau ni wedyn i fwynhau perthynas llawn efo'n tad yn y nefoedd. A mae'r gair groeg sozo yma, mae'n un o'r geiriau sy'n anodd i gyfieithu i'r Gymraeg neu'r Saesneg, achos bod e'n air mor ddwfn a cyfoethog. Mae e'n cyffwrdd ar yr iachad corfforol, i ni'n gwybod mae Iesu'n ynglyn â fe. Mae fe'n cyffwrdd â iachad meddyliol, ac hefyd wrth gwrs yr iachad ysbrydol dwfn mae Iesu yn dod i ni. A dwi'n meddwl yn hanes Elias, da ni'n gweld yr iachawdwriaeth cyflawn yma ar waith. Ni'n gweld Duw yn delio efo Elias ar bob lefel, y corfforol, y meddyliol a'r ysbrydol. So, da ni'n mynd i fynd trwy rheina yn sydyn iawn nawr. So, yn gyntaf, y corfforol. Mae Duw yn rhoi cyfle i Elias gysgu a gorffwys. Mae gorffwys yn thema fawr trwy y Beibl. Mae e'n un o themau mwyaf canolog y Beibl, allwch chi ddweud. Mae Duw yn dweud dro ar ôl tro fod ni yn greaduriaid sydd angen gorffwys. Nes i glywed stori rai blynyddoedd yn ôl am bregethwr lleol yn yr ardal yma, oedd hefyd yn ddarlithydd yn y brifysgol. So oedd e'n arweinydd eglwys, ond i deu jobau oedd bod e'n gweithio yn y brifysgol. Ac oedd y gŵr yma, oedd wedi bod yn cael trafferthion gyda iechyd. A dyma pethau mynd i'r penllanw, dyma pan o'n i dweud, mae rhaid i fi fynd i weld y doctor. A wedyn, y doctor yn gofyn iddo fe, well, explain to me your regular working week. A wedyn yn dweud, well, I give lectures on Monday, seminars on a Tuesday, research work on Wednesday, more lectures on Thursday and Friday, then on Saturday I prepare the sermons, then I'm out preaching twice, or usually 3 times on a Sunday. A wedyn y doctor yn troi ato fe dweud, I'm not a chapel goer, but even I know the good Lord took 1 day off. Hwna'n stori wir. Mae'n wir yn dydy, mae'n rhan o gynllun Duw i ni orffwys. Ond da ni'n byw mewn byd modern sy'n ei ni deimlo'n euog am orffwys, yn dydyn? Achos mae'r byd modern yma eisiau gwasgu pob munud allan ohono ni, maen nhw eisiau cael i gwerth allan ohono ni, a wedyn pan da ni yn gorffwys, da ni'n teimlo'n euog. Ond drychwch, does dim angen i chi deimlo'n euog am orffwys. A dwi'n gwybod mae'n hawdd deud hynna. Mae'n anodd ffeindio y munud yna yn y dydd, neu'r diwrnod yna yn yr wythnos i orffwys yn llwyr weithiau, dwi'n gwybod.
Ond mae Duw yn gorchymyn. Gorchymyn yw e, nid suggestion, gorchymyn yw e gan yr arglwydd I ni orffwys. Wedyn ar ôl y gorffwys wedyn, mae Duw yn anfon angel. Dim Rhys Meirion, ond angel. Mae'n danfon angel I roed procad bach I Elias, a wedyn mae'n darparu bwyd a diod ar gyfer Elias. Beibl.net wedi cyfieithu fe mewn I bara fflat. Mae rhai cyfieithiadau'n galw fe'n yn teisen, so dyna, a tyfod, so be bynnag oedd e. Y pwynt ydy, mae Duw yn darparu bara beunyddiol, yn darparu bwyd, yn darparu I Elias ar lefel hollol practical, hollol gorfforol. Does dim angen I ni ddarllen rhyw spiritual meaning mewn i'r bara yma, just bara oedd e. Achos mae pobl weithiau just angen bwyta. Mae pobl just angen gofalu ar ôl I lles corfforol. Ac wedyn, ar ôl gorffwys, ar ôl bwyta bwyd, ar ôl yfed diod, mae Elias ar lefel corfforol yn dechrau dod at ei hun. Ond Duw sy'n tu ôl hwnna. Chi'n gweld, mai angen corfforol yw e, Duw sy'n darparu hwnna hefyd. Wedyn ni'n symud ymlaen at yr adnewyddiad i'r meddwl a'r adnewyddiad ysbrydol. Yn adnod 9, mae Duw yn gofyn Elias, beth sy'n bod, pam bod ti wedi mynd i'r lle tywyll yma? A mae Elias yn rhoi'r ateb hunan dosturiol iawn ar ei wydd. Mae'n dweud, wel, dim ond fi sydd ar ôl. A chi'n gallu dychmygu'r fiddles yn dod allan. Dim ond fi sydd ar ôl. A mae'n dweud, dwi wedi bod yn ffyddlon a dwi wedi dy wasanaethu di arglwydd. Dwi wedi rhoi popeth I ti. A be dwi'n cael dim byd, dim ond fi sydd ar ôl. A mae'r hen Jezebel yna ar fy ôl I nawr. Be sy'n ddiddorol yw, da ni'n gwybod o'r hanes o ddarllen y penodau cynt a penodau sydd ddod, oedd Elias actually'n wrong. Nid dim ond fe oedd ar ôl. Mae'r hanes yn deitho ni, oedd yna rhai cannoedd o broffwydi oedd yn ffyddlon i'r arglwydd wedi cael eu cadw. Felly nid dim ond fe oedd ar ôl, ond o'i persbectif oedd e'n unig. Oedd e'n meddwl mai fe sydd ar ôl. So mae hwnna'n bwysig dydy. Mae persbectif yn bwysig ar daith ffydd. Os da ni efo'r persbectif anghywir, da ni'n gallu gadael I rhywbeth sydd ddim yn wir ddod yn wir yn yn byd bach ni, ti'n gwybod. A dwi'n meddwl mae hwnna yn arbennig o wir falle yn y bywyd ysbrydol, ti'n gwybod. Bo ni'n gallu meddwl bod ni ar ben yn hunain. So mae'n bwysig bod ni'n edrych allan am yn gilydd. Dyna pam fod pethau fel y grŵp cymuned yn bwysig. Dyna pam bod pethau fel caru Cersalem yn bwysig. Achos yn y bywyd Cristnogol, mae'n gallu teimlo weithiau fel bod ni ar ben yn hunain. Mae'n gallu teimlo weithiau fel mai dim ond fi sy'n mynd trwy'r profiad da ni'n mynd gyda. Wel, sut ti'n gwybod os ti heb siarad efo rhywun arall? Falle bod na cwpl o bobl eraill yn yr eglwys yn mynd trwy'r un peth o ti ar hyn o bryd. You never know, unless bod chi yn siarad. So mae hwn yn wers, dwi'n meddwl, ynglyn â I ni beidio colli persbectif, a gadael I rhywbeth sydd falle ddim yn wir, ddod yn wir yn y narratif o sut da ni'n gweld pethau. Ond mae'n amlwg yn dydy fod Elias wedi colli persbectif a bod hwn wedi iarwen I gael chydig bach o wobl yn ei ffydd. A mae hwnna yn rhywbeth, allwn ni fod yn onest o real amdano, da ni gyd yn wynebu amheuon weithiau. Mae'n hawdd iawn I ni gael spiritual burnout weithiau. Da ni gyd yn gallu meddwl am gyfnodau yn bywyd le mae'n ffydd ni wedi bod ar dan. A da ni gyd yn gallu meddwl am gyfnodau lle mae'r fflam yn isel. A dim cwilydd am gydnabod bod y fflam yn isel weithiau. Dewch at rhywun I gael gweddi. Tybed, oedd Elias wedi bod mor brysur yn gwneud gwaith Duw
nes bod e wedi esgeuluso i berthynas efo Duw. Ac a siarad fel arweinydd mewn eglwys, allai ddeithoch chi'n hollol onest bod hwnna wedi bod yn rhan o'n stori i weithiau. Dwi wedi bod mor brysur yn bod yn weinidog, dwi wedi anghofio bod yn Gristion. Dwi wedi bod mor fisi yn gwneud pethau yn enw Duw, ac yn trio helpu pobl eraill yn eu perthynas efo Duw, nes bod fi weithiau wedi esgeuluso fy merthynas bersonol i efo Duw. Tybed oedd bach o hynna yn mynd mlaen yn profiad Elias. Ond y newyddion da yw, gweitha allu tywyll yma nath y fynd i, mae Duw yn gallu adfer. Mae Duw yn adfer Elias a mae'n gallu adfer pob un ohono ni. Mae wedi adfer yn gorfforol drwy roi gorffwys iddo fe, drwy wneud yn siŵr bod e'n cael bwyd. Mae'n adfer yn feddyliol drwy helpu fe newid y stori, newid y persbectif. A wedyn ola mae'n adfer yn ysbrydol drwy adlydd fe glywed i lais e unwaith eto. A dyma hoff bit fi o'r hanes. Ar ôl clywed cri Elias, mae Duw yn dweud wrtho fe fynd allan ar lethrau'r mynydd i ddisgwyl amdano fe. Chybod, glywwn ni ddim llais Duw, ond i bai bod ni'n disgwyl i gael clywed llais Duw. Mae Duw yn siarad gyda pobl sydd yn expectant i glywed i lais e. Felly mae Elias yn dweud y Duw, cer allan i llethr y mynydd. Dwi ddim yna eto, ond cer allan yna i ddisgwyl amdano fi, mae'n deud. Wedyn dyma gwynt cryf yn codi, o Duw ddim yn y gwynt. O daeargryn mawr yn taro, o Duw ddim yn y daeargryn. Tân yn syrthio, ond o Duw ddim yn y tân, o leia tro yma. A wedyn, distawrwydd llethol. Ac yn y distawrwydd, mae Duw yn dod at Elias. Yn y distawrwydd, mae Elias yn clywed llais Duw. Mae Duw yn siarad yn y tân. Nath o'n neud ar mynydd Carmel a mae'n gwneud yn Pentecost. Ond weithiau, actually, dim weithiau, dyna'r complete opposite o beth dwi'n trio deud. Da ni weithiau'n dal allan am y tân moments yn dydyn. A maen nhw yn dod weithiau, ond fel arfer, dwi'n meddwl bod Duw yn siarad yn y tawelwch. A weithiau, os da ni jyst yn dal allan am y tân moments, da ni'n methu'r tawelwch moments. Ac yn cochi beth sydd gan Dduw i ddweud wrthyn ni bob dydd. Mae yna emyn fyddwn ni'n gorffen efo bore yma'n dweud, mi glywaf dyne'r lais. Dyna mae'r emyn yn dweud. Nid mi glywaf foghorn yn galw arna fi. Nid, chyfod, nid mi glywaf gorwynt, mi glywaf daran, mi glywaf dan, ond mi glywaf dyne'r lais yn galw arna fi. A mae Elias yn clywed y llais yna, yn ei galanogi fe, yn atgoffa pwy yw e, fod yn blentyn anwyl i'r arglwydd, yn atgoffa fod yna bwrpas i'w fywyd e, yn rhannu gair Duw gyda pobl yn ei oes, yn atgoffa fod yna werth i'w fywyd e. A mae'r tyner lais yn atgyfnerthu i ysbryd e. Mae'n atgoffa fe fod Duw yn rhoi iachawdwriaeth gyflawn iddo fe. Corff, meddwl ac ysbryd. A dwi'n meddwl fod hwn yn her i bob un ohono ni bore yma. Da ni'n byw mewn byd swnched yn dydan. Da ni'n byw mewn byd lle mae'n ffones ymidol yn mynd ping-ping trwy'r amser, lle mae e-bost yn dod, mae'r teledu ymlaen, mae'r radio ymlaen, mae'r mae popeth yn digwydd rhywun pryd trwy'r amser. Mae lot o white noise yn yn byd heddiw. Ac os da ni'n credu fod Duw yn gallu siarad efo ni yn y tawelwch, wel tybed ydyn ni yn boddi llais Duw allan yng nghanol yn byd swnched a prysur ni. Tybed oes angen i ni arafu i lawr, tawelu, roed y radio a'r teledu i ffwrdd, roed y ffôn i lawr, roed Netflix off,
mwyn mynd yn llythrenol falle i'r mynydd i wrando ar lais Duw. Dwi'n yn gwybod amdano chi, ond mae rhaid i fi weithiau newid lle dwi mwyn gwrando ar Dduw. Hynny, dwi wrth y modd efo, ydy menna yma, dwi wrth y modd efo'n bywyd teuluol ni in general. Dwi'n cael nedw fyna, mae menna yn fwy. Ond weithiau, yng nghanol prysurdeb bywyd a galwadau, a plant o'n llyd, mae'n anodd gwrando ar lais Duw weithiau. So weithiau, mae'r rhaid just neu scene change yn does. I ni roi cyfle i Dduw siarad gyda ni. I fi, mynd allan ar y beic ydi o. I rhai pobl, dwi'n gwybod, mae'n llythrenol mynd i lethro'r mynydd. Dwi'n gwybod bod chi'r lyfs yn licio mynd dianc i'r mynydd a cael yr... Mae'n jyst rhywbeth am newid sefyllfa yn does yn caniatáu i Dduw siarad efo ni'n ffres. Mae yna hen emyn gan Elfed sy'n sôn fel hyn, dwi'n meddwl bod y pennill mynd i ddod ar y sgrin nawr. Mae'n newid ei fendithion i gwrdd ag angen dyn. So dydy Duw ddim yn newid, ond mae e'n newid ei fendithion. Achos weithiau, da ni angen cic lan y pen ôl, dydan? Ond weithiau, da ni angen llais tynner. Weithiau, da ni angen gweld Duw yn ateb drwy tân. Ond weithiau, da ni angen bod allan yna yn y tywyllwch ar y mynydd. Mae Duw yn newid i fendithion i gwrdd ag angen dyn. Mae'n ddoeth mhob dibenion. So mae Duw yn ddoeth, mae'n gwybod be da ni angen a pryd da ni angen e. Erioed ni fethodd un. Ein bara sydd bob bore yn dod o'i ddwylo ef, jyst fel oedd e'n darparu'r bara ar dŵr i Elias, a chynnal ein heneidiau ar ochr ysbrydol, wna byth a bara ar nef. So mae hanes Elias, fel mae emyn Elfed, yn atgoffa ni fod gyda ni Dduw sydd yn darparu, Jehova Jireh. Mae'n gwybod pryd a sut da ni angen bendith ar y corff, y meddwl a'r ysbryd. A dwi am orffen drwy ddeud hyn. Dwi wedi sôn bore yma yn corff, meddwl ac ysbryd. A dwi'n gwybod fod criw Ceri Cersalem mynd i fod yn pwysio mwy mewn i'r thema yma dros yr wythnosau nesaf. A mae'n helpful meddwl am y 3 categori yma ar wahân, ond mae'n bwysig hefyd bod ni ddim yn ysgaru nhw yn llwyr hefyd. Achos iachawdwriaeth gyflawn mae'r Beibl yn siarad amdano, a mae pob un o'r 3 peth yna yn interconnected mewn ffordd da ni ddim cweit yn dallt yn llwyr. Ond da ni'n gwybod bod nhw go iawn, chybo. Pan dwi'n mynd yn stressed, dwi'n cael bol o tost. A pan mae merthynas i efo Duw yn resl yn fwy nag yn bendith, mae'n effeithio rhan eraill o'n modolaeth i. Hynny yw, bod ni yn gorff meddwl ac ysbryd, dyn nhw ddim yn hollol ar wahân o'i gilydd. Maen nhw gyd yn interconnected mewn ffordd da ni ddim cweit yn gallu deall yn iawn. Mae yna rhyw ddirgelwch i'r peth. Ac jyst am orffen drwy ddyfynnu un o'n hoff esbonwyr Beiblaidd i, boi o'r enw Kenneth Bailey, na sgwennu llyfr anhygoel Jesus Through Middle Eastern Eyes. A mae'r llyfr yma yn arbennig oherwydd bod e'n helpu ni sy'n byw yn y gorllewin i sort of roed yn lens gorllewin i'r ochr a dysgu'r Beibl o'r lens bysa fo wedi cael ei ddeall yn wreiddiol. Oherwydd mae'r meddwl gorllewinol yn rhannu y byd materol a'r byd ysbrydol. I chi sy'n geeks, mae'r syniad yn dod yn wreiddiol gan Plato. Plato yn meddwl bod y byd corfforol yn rhywbeth drwg, brwnt, ond ni angen dianc ohono fe i'r byd ysbrydol uwch. A wedyn mae'r dylanwad yna wedi dod trwy y diwylliant y gorllewin, a dyna pam bod ni bobl yn y gorllewin fel arfer yn gweld y split yna rhwng y byd corfforol a'r byd ysbrydol. Ond, oedd y traddodiad Hebreaidd, sef byd y Beibl, ddim yn gweld y split yna. O'n nhw'n gweld, oedd yna elements gorfforol, elements ysbrydol, ond bod ei gyd ynglyn â'r person cyfan. So na I just darllen y dyfyniad yma. The division between body and soul was foreign to the Hebrew mind, where the nepes,
the self, the whole person was an undissolvable composite of body and spirit. Thus, for Paul, resurrection included the resurrection of the body, which he defined as the spiritual body. It followed that there is no spiritual gospel that can be endorsed in isolation from the reality of the physical world that God created, called good, and into which he placed human beings. This combination of the spiritual and the physical and its relationship to God is at the heart of the teachings of Jesus. So pan mae'r Testament Newydd yn siarad am yr ysbrydol, mae'n siarad am y person cyfan. Dyw e ddim yn siarad am ysbrydol fel da ni yn y gorllewin yn meddwl amdano fe fel distinct o'r corfforol. Mae'n siarad am y person cyfan. A dwi'n meddwl bod ni'n gweld hwnna yn y ffordd mae Duw yn adfer Elias. A ddim jyst bod ni'n gweld yn y ffordd mae Duw yn adfer Elias, ond da ni'n gweld sut mae hanes Elias yn pwyntio ni ymlaen at Iesu. Sut da ni'n gweld fod iechawdwriaeth gyflawn i gael y mywyd marwolaeth ag atgyfodiad Iesu. A'r newyddion da bore yma, ffrindiau, yw fod yr un Duw na ddanfon angel i roi procad i Elias yn rhoi procad i bobl hon yn ni bore yma. Bod yr un Duw na dod â adferiad Elias yn dod â iechawdwriaeth ac adferiad i ni heddiw. Os da ni'n mynd i ochr y mynydd a disgwyl amdano fe. Amen.